булсын кояшкайым, күңелгә йылы хибә, изгелек хәстәре менән уның йөрәге тибә. Гамир, миңа башкорт теле дәресеннән зинһар инша языш әле. Ниндәй тема һуң? 21-нче Булат укытучыһы. Ниндәй укытучы оҡшай? Миңәме? Миңә башкорт теле укытучыһы оҡшай. Шулай булғас, миңә лә башҡорт теле уҡытыусыһы оҡшай. Нисек башларға һуң? Уйлайыҡ. Беләм, Әлнисә Рәхимән ҡыҙының бүлмәһендә һандыҡ ултыра. Ул һандыҡтың эсе тулы рухи хазина. 21-нче Булат укытучыһы тигән темаға иншама Сибай гимназия-интернатында башҡорт теле һәм әҙәбиәт укытыусыһы Әлнисә Рәхимән ҡыҙы Алдырханова Каримованы һайланы. Укытыусымдың семәлле һандығын асам. Атаның ди теше ҡиммәт, ул ғилемдең тоҡа. Баймаҡ районы Моҡас ауылында йәшәүсе Алдырхановтарҙың ғаиләһендә 9 бала араһында Әлнисә Рәхимән ҡыҙы 7-нче бала булып үҫә. Исеме есеменә тап килә. Ҡөрьәндәр һәр сүрә әл һүҙенән башлана. Әнисә ҡатындар сүрәһе. Аллаһы Тәғәләнең яратҡан уңышлы балаһы ул. Әлеге ваҡытта Әлнисә Рәхимән ҡыҙы тормош иптәше Марат менән ҡыҙҙары Наҙлыгөл һәм улдары Айназға юғары белем алып, улар хәҙер һөнәрҙәре буйынса эшләйҙәр. Әлнисә Алдырханова Сибай интернат мәктәбендә белем ала. Бәләкәйҙән шағир Ирек Кинйәбулатов етәкләгән йәш әҙәбиәтсе түңәрәгенә йөрөй. Башҡортостан пионеры гәзитенә мәҡәләләр яҙа һәм 7-нче класта йәш хәбәрсе танытмаһына эйә була. Бөгөнгө көндә үҙе уҡыған интернат-гимназияла балаларға башҡорт теле серҙәрен аса. Әүлиә фольклор һәм аҡ ҡауырһын ижад түңәрәктәрен алып бара. Үткер ҡәләмле уҡыусыларҙың ижадын туплап 50-нән ашыу китап сығарҙы. Фольклор буйынса ярыштарҙа төрлө йолалар менән йәки сәсәндәр бәйгеһендә түңәрәккә йөрөүселәр ҡалалар һәм республикала беренселек яулап ҡайттылар. Уҡыусыларға билдәле яҙыусылар, шағирҙар, арҙаҡлы шәхестәр менән фәһемле осрашыуҙар ойоштора. Әлнисә Рәхимән ҡыҙының уҡыусыларының еңеүҙәре бик күп. Республикала уҙған Ғарипов уҡыуҙары, Мостай Кәрим уҡыуҙары, Ғафури уҡыуҙары, Йосопов уҡыуҙары, Кейекбаев уҡыуҙары һәм Кесе фәндәр академияһы уҡыуҙары, Туймазыла һәм Сибай институтында уҙған Бөтә Рәсәй конференцияһында, Ҡазанда уҙған конференцияла, Аҡмулла вариҫтары, Урал Батыр, Сәсәндәр бәйгеһе, Башҡортостан ынйылары, баҫҡыстар конкурстары, республика иншалар һәм олимпиадаларҙа бик күп еңеүҙәр яулап, улар Сибай ҡалаһын, гимназиябыҙҙы һөйөндөрҙө. Әлнисә Рәхимән ҡыҙы шулай уҡ уҡыусыларҙы филология журналистика бүлегенә әҙерләй. Уның уҡыусылары Сәлиә Мөхәмәтғалина, Әлфирә Сәғитова, Фәтих Муллаәхмәтов, Гөлнисә Сафина, Нурия Фәтхулина, Гөлдәр Ишьярова, Байрас Әзәматовтар, Башҡортостан телевидение һәм радиоһында журналистары. Өс уҡыусыһы Йәншишмә гәзитенең йәш хәбәрселәре. БДУла белем алған уҡыусылары Гөлшат Исхакова һәм Гөлдәния Һағынбаева Мостай Кәрим исемендәге грантҡа эйә булдылар. Татлы һүҙ, наҙлы көй, күңелдәргә тула-тула. Мөхәббәтле бала, бик бәхетле була, бик бәхетле була. Дуҫтар, Юлдаш Плюстың студияһына килеп эләгеүемдең тарихын һеҙгә һөйләп китәйем әле. Әгәр ҙә минең яратҡан уҡытыусым, остазым, кәңәшсем Әлнисә Рәхимән ҡыҙы булмаһа, минең бөгөнгө көндә шул хәтлем күңелемә ятҡан ошо эшемдә булмаҫ ине тигән уйға ҡалып китәм. Әлнисә Рәхимән ҡыҙы мине гимназия йылдарында уҡытты. Беҙ уның менән Туймазы ҡалаһында үткән Бөтә Рәсәй конференцияһында еңеү яулап, медаль алып ҡайттык. Һәм шулай уҡ минең 3 китабым сыҡты, һәм был китаптарымдың да донъя күреүендә Әлнисә Рәхимән ҡыҙының оло хеҙмәте ята.
Шуға ла бүгенге көндә табышы яраткан студиямда Әлниса Рәхимиян кызы мин һеҙгә олы рәхмәттәремде белдерәм. Һеҙҙең уҡыусыларығыҙ һеҙҙең менән ғорурлана һәм онота тип уйлай күрмәгеҙ, беҙ һеҙҙе яратабыҙ һәм һәр ваҡытта ла хөрмәт итәсәкбеҙ. Әниса Алдырханова Татарстандың Яр Саллы ҡалаһында беренселәрҙән булып башҡорт йәкшәмбе мәктәбе аса. Юлдаш башҡорт ойошмаһы төҙөй. Бөгөнгө көндә Яр Саллыла иң рухлы балаға ул үҙ премияһын булдырған. Сибай ҡалаһында Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Тансулпан Ғарипова исемендәге призға шиғриәт байрамы үткәреүҙә Баймаҡ районының Мостай ауылында республика кимәлендәге Ирәндек этнотурын асыу тантанаһында уҡытыусым ойоштороу эштәренә тос өлөш индерҙе. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары республика йыйынында ла ул ҡатнаша. Быйылғы ғаилә йылында Сибай исеменән Күсәмишевтәрҙе республика конкурсына әҙерләп еңеү яуланылар. Уҡытыусым Миләш халыҡ вокаль ансамблендә йырлай, байрамдарға сценарий яҙа, күп сыраларҙы үҙе алып бара. Әлниса Алдырханова һүҙҙәренә яҙылған йырҙар менән балалар Сулпылар телевизион конкурсында бик күп урындар алды. Уның һүҙҙәренә яҙылған йырҙарға төшөрөлгән клиптарҙы Ҡурай каналында күрергә мөмкин. Гүзәл Баянова, Юлай Үҙәнбаев, Рәмил Туйсындар менән гимдар ижад иттеләр. Ышанығыҙ туғандар, минең башҡорттарым, тормош үрҙәрен яулайым, арымаһын аттарым. Мин башҡорт балаһы, урыҙатлы ла булам, дәртлемен, рухлымын, изгелектәр мин ҡылам. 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 Интернат мәктәптә уҡытҡан остазы Сәлимә Бентбаева хөрмәтенә башҡорт теле һәм әҙәбиәте бүлмәһендә музей ойошторҙо. Тәжрибә уртаҡлашыу йәһәтенән Силәбе өлкәһе Арғаяш районында ла булып ҡайтты. Уҡытыусым тарафынан үткәрелгән бай йөкмәткеле дәрестәренә Урал аръяғы уҡытыусылары, директорҙар, директор урынбаҫарҙарының, БДУ, Сибай институты, БДПУ-нан доценттарының яҙылған бик матур баһаламалары һаҡлана. Өфө студенттары унда практика үтәләр. Башҡортостан уҡытыусыһы журналында дәрес өлгөләре, сценарийҙары, шулай уҡ матбуғат биттәрендә мәҡәләләре, повесть, хикәйәләре әленән-әле баҫыла килә. Зәйнәп Бишева исемендәге китап нәшриәтендә Мәғариф министрлығы китаптарын бүгенге көндә фольклор бәйгеләрендә, дәрестәрҙә, һәр төбәктә тиерлек ҡулланылар. Туған мәктәптә интернатта Ныгый Парканат исемле йыйынтығы Зәйнәп Бишева исемендәге китап нәшриәтендә донъя күрҙе. Әлеге көндә Башҡортостандың 100 йыллығына яҡташтары менән берлектә Ирәндектең 100 аҫылташы тигән китап әҙерләй. Остазым шулай уҡ башҡорт фольклоры буйынса диссертация яҙа. Фәнни мәҡәләләре менән республика, бөтә Рәсәй халыҡ-ара конференцияларҙа сығыш яһай. Мәҡәләләре 40-ка яҡын йыйынтыҡтарға индерелгән. Мәрхәмәтле, иман тулы, үлмәҫ булса гимназия. Бүлмәгә ингәс тә, туған телен ҡәҙерләгән халыҡ ҡына ҡәҙерле булыр, тигән һүҙҙәр беҙҙе ҡаршылай. Уҡытыусым телевидение, радионан да илем, телем, халҡым тип борсолоп, милләттәштәренә йыш ҡына мөрәжәғәт итә. Тормош менән аралар боҙолған саҡтарҙа, көн яҡтыһы күҙгә күренмәҫ булғанда, ҡапыл иҫемә төшә, донъяла йыр бар бит әле. Тимәк, инанырға, сабыр итергә, йәшәргә кәрәк. Беҙ булғанбыҙ, беҙ барбыҙ, беҙ буласаҡбыҙ, үҙебеҙҙең йырыбыҙҙы йырлап, тарих арбаһында барасаҡбыҙ. Әлниса Рәхимән ҡыҙы Алдырханова Каримованың емешле эше бихисап, маҡтау грамоталары, рәхмәт хаттары, дипломдарға эйә. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусыһы 2002, республика конкурсы лауреаты, иң яҡшы башҡорт теле уҡытыусыһы һәм иң яҡшы Рәсәй уҡытыусыһы гранттарына эйә. Тамаша 2013 журнал лауреаты, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең журналистар союзы ағзаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы, Рәсәй Федерацияһының почетлы мәғариф хеҙмәткәре. Фольклорсы Ғалим Салауат Ғалиндың премияһының беренсе лауреаты.
9 китап, 100-гә якын йырҙарының һүҙҙәренең авторы. Баймаҡ, Сибай ҡалаларының халыҡ-ара энциклопедиялар ингән. Рухи ҡиммәттәребеҙҙе, йолларыбыҙҙы һаҡлаусы, республикабыҙҙың ысын патриоты булған уҡытыусы Әлниса Рәхимән ҡыҙы йәш быуын өсөн ышаныс һәм матур өлгө булып тора. Балаларҙы яратҡан, көслө рухлы, күп яҡлы талантлы, бай фантазиялы, донъяға киң ҡарашлы, заман менән бергә атлаған, Башҡортостандың яңы гражданы тәрбиәләгән, үҙ эшенең оҫтаһы, әүҙем йәмәғәтсе, алдынғы ҡарашлы, маҡсатлы булған остазым, 21-нсе быуат уҡытыусыһы. Һәр кеше үҙе бер серле донъя. Уны асып һәм аңлап бөтөрөү мөмкин түгел. Асылып бөтһә, ҡыҙығы ла ҡалмаҫ ине, ти Ғайса Хөсәйенов. Әйе, тап Әлниса Рәхимән ҡыҙының да һандығы, сере әле асылып бөтмәгән.